Ya trewta ɛebban wiyaḍ. Yegra-d mebla s wallen ttawi lewhi. Ɣef wul-iw yella lecyaḍ. Iles-iw d asemmaḍ, gummaɣ ad refdeɣ timmi. Ala, axdem ccɣel-nni. Ur ruḥeɣ ara yakk. Si ṣṣbeḥ ad ttṛaǧuɣ transport, ulac. Lukan di d-tuɣeḍ ṭumubil akken di tregmeɣ, tili d nnas ara t-issiwḍen. Ad truḥeḍ tuɣaleḍ alma ṭumubil. Ḥala ṭumubil i k-merḥa. Tizi akk ad nehheṛ. Nekkini melmi ara tbeddel fell-i? Neɣ lhiɣ kan i usired lefḍaɛ? Ma tuɣem ṭumubil, ad nenheṛ irkelli. I nekkini umi ara d-yaɣ ṭumubil, d nekkini ara inehṛen. Ar d iman-nwen tnehṛem. I tura aqcic-agi, ur s-txeddmeḍ ara ttawil, akka yeqqim. D acu i t-ixuṣṣen? Atan ay itett, ay iggan. D acu nniḍen? Yya, ihi ulac acu t-ixuṣṣen. Ad tismini tusem. A Dda Ḥemmu, ad yaɣ ṭumubil i Lɛerbi. Ad yaɣ ṭumubil i Lɛerbi? Ad yagi t-ixuṣṣen. Argaz atan ileḥḥu am tfireɛqest, ad yernu ad yenheṛ. Ihi ḥder kan tesɛuḍ tismin. Ad as-d-taɣeḍ afurgu ula d netta. Ad yeɛteb i d-iyi-ixuṣṣen. Ama tuɣem-iyi-d afurgu, ɣas rnut-d acifur, ad t-inehṛen ad ixdem fell-i. Ad ak-d-rnuɣ d win ara k-iceččen, ay iɣid umalas. Ihi ɣer iman-nwen uɣawen-d. Ya Ṛebbi, ttif i leɛqel. Ad lxir kan a Zimu, ur d axir ur d-tenniḍ ara. Acu n lxir mazal? Tsekreḍ-aneɣ lehwel di taddart, mazal lxir. D acu lehwel sekreɣ, acu xedmeɣ? Yiwwas i truḥeḍ ad d-taɣeḍ ṭumubil, tcebbreḍ-aneɣ akk di taddart. Ihi akka, mcawaṛet fell-aneɣ. Ula d nekk ɣef wannect-agi i d-rewleɣ. Yya, safi yiwen uɛekkaz i ɣ-iwtan. Ah, xir a Dda Ḥemmu. Ah, xir a Dda Ḥemmu. Ah, semmeḥ-iyi. Ah, semmeḥ a Dda Ḥemmu, semmeḥ. Ah, xir, ah, xir. Ah, xir. Taḍṣut, taḍṣut. Taḍṣa-nni kan deg izugar-nwen. Safi ula keččini hḍer qiki. Ina nniɣ-ak mcawaṛet fell-aneɣ. Nniɣ awal. Nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ayla-w. Ad d-tawiḍ ayla-k? Azekka ad d-tawiḍ ayla-k. Tamurt i d-inuren ad tt-nerr. Ur d-ttuɣaleɣ ara alamma wwiɣ-tt. Nekk ddiɣ. Wa Dda Ḥemmu! Wa Dda Ḥemmu! Ula nekkini ihi ad dduɣ. Ihi zeɛma d ṣṣeḥ, ad tafem ayla-agi nwen. Lḥu kan, lḥu. Ad t-naf neɣ ad aɣ-yaf. Nniɣ awal, teččurem d nniya, ruḥet kan, ruḥet. Nniɣ-ak, ma bɣiḍ ad tuɣaleḍ uɣal. Umana, ruḥ d akka tendmeḍ ṛṛay-ik. Aya ihi ddiɣ, anga rqiqet ad teqqers. Nasima! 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 Ah, ma tasarit-agi. Ɛeslama-inek. Ah, wwiɣ-am-d sin ibawen. Ibarek Ṛebbi, axir wigi kan ad d-geɣ i yimensi. Kkseɣ-ten-id si tebḥirt. Ẓriɣ iḥemmel-iten Dda Ḥemmu. Nniɣ-as ad s-awiɣ sin. Dda Ḥemmu, ǧǧi akin seg-s. Ula d Zimuḥ iffeɣ seg uxxam s zzɛaf. Nniɣ-am, kecmet, kecmet, ad nekfu awal-nteɣ. Iyya. A Dda Ḥemmu, lǧeɛla-s atan trebḥeḍ. Tufiḍ ayla-agi. Acu ad s-txedmeḍ? Akka kan ad rebḥeɣ, ad ken-srebḥeɣ. Mačči yiwen ṭumubil kan ara kesbeɣ. Ad kesbeɣ axxam n ṭumubilat. D lɛali ttexmam-agi nekk a Dda Ḥemmu. Wissen kan Zimu ma yerbeḥ ma ɣ-iserbeḥ. Ula d nekkini i lukan ad rebḥeɣ, ad ken-srebḥeɣ. Acu mačči d ṭumubilat, ad kesbeɣ ixxamen. Aki-d, aki-d a Zimu. Mazal aɣ-yettraǧu ubrid. Kečč lukan ad trebḥeḍ. A nekk lukan ad rebḥeɣ. Umeɛna aneft-as. Ad wen-tt-ǧǧeɣ d tamuffirt. D la surprise. Ay Ṛebbi! Ma yella i k-yeɛḍem ak ṭumubil, ilaq ad tesɛeddiḍ lpirmi n tenhart. Bdiɣ asɛedday-a. Atta tekteb. Akka i s-ḥefḍeɣ. Ass-a haya, hna rebɛa iberdan, ḥetta rebɛa ṭumubilat. Anta i iɛeddan d tamezwarut? Ah, tagi teshel. Win iḥaren ad iɛeddi. Swaswa, tufiḍ-tt-id, wi k-yemlan akk annect-agi? Ah, tagi ssnen-tt akk medden. Ad k-d-rreɣ tayeḍ. Aql-ik-id tleḥḥuḍ deg ubrid, di ccetwa, ad d-ikkat ugeffur. Acu i ilaq ad txedmeḍ? Ala, ad teččeḍ yiwen n luban iḥman. Ah, mačči akken ay Ɛerbi. Ad tḥebseḍ, ad tjebdeḍ leframa, mi yeḥbes ugeffur, ad tkemmleḍ abrid-ik. A lḥif-nwen, mačči akka a bu uɛebbuḍ. Ad tcerrḍeḍ iswi-glaṣ dɣa dayen. Ad k-d-rreɣ tayeḍ. Aql-ik-id tleḥḥuḍ deg ubrid, ad k-d-ileḥḥu yiwen si la droite. Amek i ilaq ad txedmeḍ? Ad ruḥeɣ à gauche. Imi la iruḥ-ak-d à gauche? Ad ruḥeɣ à droite. Imi la iruḥ-ak-d zigzag? Arǧu! Ma iruḥ-iyi-d zig, ad ruḥeɣ zag. Ma iruḥ-iyi-d zag, ad ruḥeɣ zig. Kif ala Ṛebbi akusi. Ay amaqwan d aḥmukisa. Nniɣ-awen, a jmaɛt, ad nerk ak isɣaren, ad necɛel times deg yifri-agi usawen. Maɛlic a Dda Ḥemmu, maɛlic. Maɛlic. Nniɣ-awen, llan isɣaren zdaxel-agi, yaw ad nejmeɛ kan dagi. D acu-t wagi? Ad awi kan yeǧǧa lexsis dagi. A Dda Ḥemmu, ad awiɣ d-izwaren ar dagi. Awa kan llan dagi. Awa kan yeǧǧa lexsis dagi. Awa kan llan dagi. Awa kan llan dagi. Yiwen nniɣ-awen, ad nmuqel acu kan yellan daxel. Amar ahat d ayen ara nečč. Tabaɛt n lluz. Wacu-t upanu-yagi? Abuzal! Ah, mačči akken ay Ṛebbi. Apanu-yagi lmeɛna-ines, ad n-tafeḍ d bayen ar zdat. Ihi, d nekk ad d-iniɣ yiwet. Win yesɛan 20 n texxamin akked win yesɛan yiwet, kif kif-iten neɣ mxalafen? Iban mxalafit ay Ṛebbi, yiwen yesɛa 20, yiwen yesɛa yiwet. Ih, nekk ɣur-i, kif kif-iten. A ziɣ teqqaseḍ ay Ṛebbi, kfa lḥal-ik. Amek akka kif kif-iten? I win yesɛan 20 n texxamin, wacḥal ara yeggan? Deg yiwet. I win yesɛan yiwet? Winna atan iban, deg yiwet. I win yesɛan 20 n texxamin, yeggan deg yiwet. Win yesɛan yiwet, yeggan deg yiwet. Kif kif-iten. A ziɣ tḥerceḍ ay Ṛebbi. Wi k-yemyan akk annect-a? Bɣiḍ ad teẓreḍ wi yemyan akk annect-a? Ih, bɣiɣ ad ẓreɣ. Ma bɣiḍ ad teẓreḍ, xelleṣ. Nniɣ-awen ad d-nawi ayla-nneɣ. Ah, atan-aɣ-d Ṛebbi, ikfa Ṛebbi lḥif fell-aneɣ. Ikwan amek akka? Yara tuɣaleḍ ur tesɛiḍ ara nniya. Nniɣ-awen ad wen-tt-ǧǧeɣ la surprise. Ad teččem iqerra-inu. Ahaw kan ad nefreq tura rrbeḥ-agi. Ad nruḥ ɣef yiman-nneɣ. Nniɣ-awen, mi nečča nerwa, yal yiwen ad yawi amur-is. A Dda Ḥemmu, d acu akka ara nečč? Yella kra ɣ-d-tewwiḍ? Qqimet kan, qqimet. D nekk ara iruḥen ad wen-d-awiɣ ad teččem. Umeɛna, ad ken-id-afeɣ da. Ɣur-wat ad truḥem. Kkes aɣilif, ad k-nerǧu arma tuɣaleḍ-d. Mačči kečč i d ssebba n rrbeḥ-nneɣ, nekkni ad k-nečč. Wa Dda Ḥemmu, ila uccen-nni iruḥ. Acba ya Rebbi, akken ad ttxemmimeɣ, ad ttxemmimeɣ. Mačči ma nebḍa di sin axir? Umeɛna, alamma yuɣal-d. Ihi wagi d ccɣel-ik. Ih, xḍa-k ṛṛay. Waqil sɛiɣ baba deg uxxam. Sɛiɣ sin, mačči yiwen. Ayɣer akka i d-refdeḍ? Acki. Ihi d asqrureḍ. D asqrureḍ. Atan ihi yewweḍ-d. Inaɣ ur nɛeṭṭel ara. Cwi kan nufa-ken-id dagi. Kkes ifassen-ik a Timu. Xneq-iyi. Inaɣ yemmut. Ɣur-k ad yili d aṣra i yeṣra. Ma yemmut, dɣa lfilm ara nxeddem, ay yewweḍ anga ara naweḍ. Iyya, iyya ad nferq akken ad nruḥ ɣef yiman-nneɣ, iyya. Iffeɣ-ik leɛqel a Zimu. Arǧu mi nečča, ad nferq kif kif-aneɣ. Ad nferq kif kif, ad k-kemmleɣ ula d keččini. D nekk ara k-ikemmlen. Akken tenɣiḍ ad temmteḍ. Ad mmteɣ a Zimu, ad mmteɣ a Zimu. D acu ad yexdem lmakla-agi? Ur neqqeɣ ara! Ur bɣiɣ ara ad mmteɣ! Ay arrac-nwen i yiman-nwen! Ay arrac-nwen i yiman-nwen! Astaɣfirullah! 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 Astaɣfirullah!